Kaburo Valentine's Day, garo mahaponan si Agum kakalaba. Tibaad lamang at siya nabanggi. Ako naman ang kuro-kusoon niya. Inida ang magjowa mga pangga na si Buknoy asin si Elizabeth. Tamang-tama Valentine's Day ngunyan. Nakaisip da si Buknoy ning kunyan ni na medyo kakaibang idea. Tama lang Valentine's Day. Baga isa-surprise niya si Elizabeth. Yan. Si Buknoy da mga pangga talagang pursigido. Buminakal da mga pangga ning protection. Mapapalaban da siya ngunyan ta Valentine's Day. Ano? Nagalalakaw-lakaw si Buknoy mga pangga pasiring sa butika. Nagtuturo taghoy-taghoy pa pati. Ganadong-ganado. Kumbaga, No. ang estimate na ni Buknoy garo ngayon yung nabanggi apwera sa kuro-kuso, may dagpok pang kaiba. Pasiring na sa butika si Buknoy, mabakal nin na kondom. Pag-abot da duman sa butika mga panga, kabistado niya si, si pharmacist. Kabistado niya, so nagtitinda duman. Si Paylagatob. Pag-abot daan ni Buknoy duman mga tugang sa laog kan butika. Paylagatob! Happy Valentine's! Happy Valentine's, tabi! Paylagatob! Pabakalada ako dyan, tabi. Paylagatob nin large na kondom. Ocho gayud ang laba, ligo kada kula. O di si Paylagatob da mga pagkataba lang magkabistuhan sinandua. Garo ngaya Nonoy, Buknoy, large pating gayo ang babakalan mo digda. Garo mapapalabang ka. Garo. Ngunya na banggi garo makakahiling ako ning main event. Sabi da ni Buknoy, ay iyo po Paylagatob dabi ta Valentine's Day ba ang yan? Siyempre kay puhan taning proteksyon. Mapapalabang kitang ngunyan sa satuyang minamahal. Yan. Tighapot ni Paylagatob o Nonoy Buknoy pera ba yung pidaso ang babakalon mo? Ay kunyan tabi Paylagatob limahana ta iumasan. Limahana takon kumbaga 5 rounds kain. Sa main event mga pangga, kung 5 rounds na mo kaya, hanggang 12 bagaya. 12 rounds of boxing yan eh. Di yun nakabakal siya mga pangga dumaning kondom mga pangga. Di yun kambanggi ng ito mga pangga, mapasyar na siya dumang ki jowa niya si Elizabeth. Yan, mapasyar na siya. Di naman niya sa harong mga pangga. Pag nagkatok pa pati, nagkatok pa duman sa harong na Elizabeth, ayan, pinagbuksan man ni Elizabeth, ay, Buknoy, dagos na. Happy Valentine's. Tama da, banggi mga pangga, mapamaranggi na. Pag laog da ni Buknoy duman sa harong na Elizabeth, mga pangga, nagburulakog da ang intero sumata ni Buknoy, nag-argano. Burulakog. No. Mahiling niya da mga pangga, iyaw da duman si Paylagatob. Duman niya na-discover mga pangga, si Paylagatob pala na nabakalan niyang kondom sa butika, iyo pala ng ama ni Elizabeth. Si Bornok mga pangga, garo ng rock na, garo ng rock na siwo. Dahil na madromoy ang itsura. Grabe na ang kasusupgan mga pangga. No. Yaw na sinaduman sa lamesa mga pangga, makaraka na sinda, tripon sinda duman. Nagpangaji mo na sinda, kumbaga grace before meal. Yan. Katirindog sinaduman sa lamesa, nakayurok ho, asin nagpangaji sinda bago magkarakan. Ngunyan, mga pera minuto da mga pangga, tapos na da mga jeso makarakan, si Buknoy da, nakatindog pa, nakayuko pa. No. Nakaturukaw na da ang gabos mga, si Elizabeth da, nagluluwag na. Si Buknoy da mga pangga, nakatindog pa, nagpangaji pa, nakayuko pa, rokrok. Hininghingan da ni Elizabeth mga pangga si Buknoy. Oh, Buknoy, dahil ka nagsabi sa kuya, relihiyoso ka pa lang, ha? So bago ka pang puro pangaji dyan, dahil ka natatapos. Sabi man da ni Buknoy, dahil ka magkaya nagsabi. No. Nagtatrabaho pala sa buti kasi papa mo. Pakitong nabakala na. Garo ngaya Buknoy, garo ngaya
5 ang daradara mo. 5 rounds ka pa, ha? Baka first round pa sana. Knockout ka na. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di ang hulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa na, dahil po sinasadya. Alright?